Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada sekumpulan mainan berlumpur. Wow, sangat berlumpur ya. Di sini sudah ada keranjang. Let's go, kita angkut mainannya ya. Wow, blue color. Yang ini green color. Wow, orange color teman-teman. Wow, apa ini? Yang ini bentuknya unik sekali ya. Wah, ini apa ini? Lucu sekali. Yang ini orange color. Wow, panjang sekali teman-teman. Ayo kita kumpulkan mainan-mainan ini. Setelah itu kita bersihkan ya, supaya kita tahu ada mainan apa saja di sini. Wow, seperti anomali. Yang ini bersayap dan besar sekali ya. Ayo let's go, kita angkut semuanya ya. Wow, apa ini? Mainannya sudah habis teman-teman. Let's go, kita cari air bersih. Airnya sudah ada teman-teman. Wow, jenis sekali ya. Ayo kita cuci mainannya. Yang pertama seperti topeng ya teman-teman. Yap, benar sekali, topeng Optimus Prime. Keren sekali ya teman-teman. Selanjutnya ada apa lagi yang kita cuci nih? Wow, green color. Widih, ternyata mobil derek teman-teman. Mantul, mantap betul. Oke. Ada apa lagi yang selanjutnya ya? Wow, pink color. Wadidaw, ternyata Kapten Amerika. There's a lot going on here that you don't understand. Keren sekali ya. Let's go, yang selanjutnya. Apalagi ini? Wow, seperti mobil. Benar sekali, ternyata mobil monster. Amazing. Ayo yang selanjutnya apalagi ya yang kita cuci? Wow, kotor dan berlumpur sekali teman-teman. Widih widih, mobil ambulan teman-teman. Kocak sih. Selanjutnya ada apa lagi nih? Wow, seperti kereta ya. Wadidaw, ternyata lokomotif kereta api. Keren, keren, keren. Ayo yang selanjutnya apa lagi nih? Wow, bentuknya panjang teman-teman. Widih, ternyata mainan tembak-tembakan. Keren sekali ya teman-teman. Selanjutnya berwarna pink. Apa ya kira-kira? Bim salah bim. Ternyata loader guys. Gokil sih. Ayo, apalagi yang kita cuci selanjutnya ya? Wow, blue color. Widih, mobil balap teman-teman. Unik sekali. Amazing. Ayo, let's go. Selanjutnya apalagi ini? Bentuknya unik sekali. Wow, ternyata pot hotspot. Gokil sih. Ayo, apalagi yang selanjutnya teman-teman? Wow, sangat berlumpur ya. Wow, ternyata TV teman-teman.
Kocak sih. Let's go. Apalagi yang berlumpur ya teman-teman. Wow, blue color. Widih, ternyata macan tutul. Seram sekali ya. Wih, ayo apalagi yang selanjutnya ya. Wow, bersayap. Wadidaw, ternyata pesawat terbang. Keren sekali ya teman-teman. Let's go. Selanjutnya, apa ini? Bentuknya besar dan panjang. Wow, ternyata bis tololet, teman-teman. Keren sekali ya. Let's go. Mainan yang terakhir sepertinya seperti anomali ya. Wow, balerina cappuccino. So beautiful. Wah, ternyata masih ada teman-teman mainannya. Kita cuci lagi ya. Widih, ternyata kuda. Lucu sih. Mainannya sudah habis teman-teman. Bye. Jangan lupa subscribe ya.